Hwnkhe tini bini bisi sara chisini, yakhe ba 117 tomo bini achaimani. Bo 1908 tinini hai salo achaio. Tai thwimani sal hwnkhe bini 17 tarik May 1947. Bharat hakotor sadin manani 3 masni age no bo 39 bosor boyoso bini langma o ha swngcharo yakar lamani chwng nugo. Hwnkhe tini bini achaimani sal sorkari babe bo chini first BJP government form wngmani yagulo o salno borok ghosona khlaikha, tamni state holiday hwnwi. Hwnkhe borok notification bo tikhlaikha palainani bagwi. Hwnkhe phadi chwng chini oro Sunglihati Youth Club, Sunglihati Development Committee, tai chini Purbo Chandpur Village Committee ni wngwi thansa khe je chini bini achaimani salno palainani bwkhak chwng thangwi tongo. Tabuk chati kwthar mwsangmani bisingtwi chwng chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni 117 tomo, yakhe ba 117 birth anniversary no chwng officially ba anusthanik babe chwng chengwi rinai. Ang chati mwswngwi chengwi rinani bagwi chini Sungli Valley Development, chini Sunglihati Development Committee ni chini advisor ni chairman, chini jotoni slai okra kuk, chini borom gwnang Dosrot Debbarma no ang yang bwskang phai chati mwswngwi bini birthday no chengri rinani bagwi koyo, tai bono chubanani bagwi chini Sungli Valley, sorry, Sunglihati ni president, tai chini Sunglihati ni, tai chwng joto palkhe yapharo ya. Hwnkhe chwng haino hai kisa jaga aswk nai. Tabuk chwng twrwk twrwk chini bubagra Bir Bikram Kishore. Bini achaimani salo rwgwi chwng chini hamjakmani yaphang khum bubar motok bai khe chwng yaphang lainai. Tabuk ang bini o mangpili o kotor kwthangwi khumtang yapharnani bagwi koinai chini DDRA ni founder chini borom gwnang chini attorney bobo khoroksa retired headmaster borom gwnang Suren Boro Debbarma no borom tongo. Boni yagulo ang koinai. Boni yagulo ang koinai chini Sunglihati Development chini borom gwnang Ratan Debbarma. Boni yagulo ang koinai chini Rohan Chengma, senior okra kuk Porimal Debbarma. Abo ang koinai, bini yagulo chini borom gwnang Balaram Debbarma. Abo yagulo Hwnkhe chwng thani video bwkha kaisa thangwi chini ang Suchitra. Boni yagulo chwng tei khoroksa. Boni yagulo ang koinai chini bazar ni president. Hingke borok chwng bono aswk rwnai jaga o. Tini khoroksa tei khoroksa. Chwng sari bak bak line by line, kaisa bai kaisa. Joto kaisa khoroksa khoroknwi khe, bono muitu khlai. Ani yakpai, jotono borom yaphalai. Tai chini thani o puja bai chini Tipra ha, jani ni bisingtwi. Abono kuku rajtantro no chwng mana phano. Bo bosor boyoso. Bo khlai langkha Tipra ha, Tipra ha bising. Tini yo, ang bo tini chwng joto 7630. Borok chwngno khibi kwlangkha. 117tomo bini achaimani sal. Bo paithakni raja, je kaisa khoroksa sovereign power a jugo twi tongnaikha. Bo 184 number raja khlaio, chini bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Tini oro manjaknai joto borom gwnangrok, bini chairperson of this anniversary, hingkhe joto phainai adong song, chwrai okra, habaksa jotono hambai, tai chibai yapharo. Tini ang bo tamo sani kisa, ang je khwnamani, simani, nukmani, aboni besakno twi kisisa alokpat khaino. Agi phuru chwng pori tong phuru, Tasingsi mama saka, bo MBB college je swnamjakmani. Abo chini bubagra bono swnamo, phatar ha rogo bo kwbangmani bo guri naikha, obo hai nukya. Hingkai Tiprasa rokno bahai khe bo sikha dikha o agor langma. Aboni bagwino bo atwi university, hai khe college swnamnani bini bwkhao Ishwar kok sakha. Aboni bagwi agi chwng nukha tamo aro a college o porinai rok MBB o da Maharaja Bir Bikram College o jaga o bini statue bo tongo chikon sak jaga. Bini statue tongo da. Hingkai potrika rogo nugo aro simi na anustanik bhabe kisisa gathering wngo. Tai wngya. Bono sonman riya. Chwng tini oro phaimani karon tamo ba? Bono kuchuk beramo bono chwng sonman rinani bagwi se. Kisu songkok borok tongo. Bono muchungjakya. Kuchugo tisanani sonman rinani muchungjakya. Chini borokni bisingo se sonman riya hwnkhe, pasapasi tongnai borok rok bahai khe bono tisanai ba. Abo bai kuchuk beramo bono nukya. Gam bagwi tabuk twrwk twrwk kwlai chwng nukha, chwng sika nukha, gam bagwi tini obo hai nukjakha, o amchaio chwng nukha, obo hai khe agi rogo hwnkhe chwng nukya, tini kok kwtal kwtal. Ekta jinis, itihas no chwng nugo, itihas abo kubui. Bono twk, twk rwgwi, obo hai khe muthubwi tonwi manya. Kisa bosong rok koktam khlaiba, jahate abono bikriti khaio, hamya khaio. Ang bagwi, hingkai o jugni bororok, borok awareness wngkha, torkha, lokkha, gyan ban wngkha, porikha, o jinis tamo, bini bosongrok, bini bosongrok bo tong ble, gam bagwi tini obo hai khe kwrwk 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 renaissance wngwi awareness wngkha, tini musuk wngkha, tabukni jugni chwng thwi musuk obo hai khe unogwi phaikhe phainai salo teibo obo hai khe thwi rinai bachanai, kintu somoi sapekho. Jorano kok sanai obo hai. Ecclesiastes ni o 3 odhyayo a kok swijak tongo. Elembago chwng nukha. Twrwk, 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 hapi, hapi. Tini obo hai mohan byaktitto. Chini bubagra, bo hai raja kwrwi. British o phataro kwbangma bo gurikha. 7 mas rok bo obo hai khe bidesh o tongo. Ek nagare tai kebo phano manya. Chini oro pradhan mantri rok 5 din rok si thango, tongwi mano. Kintu bo belai kheno a jugo aboni twi nori manya. Kuno borok bai kuno kisu khlai manya, aswk power wngwi tongo. Sovereign power abo simi se kwrwi. Sovereign power wngkha obono je pororastro niti tei onanno tei weapon rokni dai. Somorastro atirokni power simi se rijak ya, abo songbidhan onusare choli tongo tabuk India. Acha, hwnkhe tabuk, phatsa maya ta, somoi nangnai bini a jorano se chwng mana sinai. Je agi ni Chilihati Development Committee ni secretary kwcham, tei BBR ni founder, tei village committee ni chini member rok, tei joto okra chakra rok phai manjak phaikha, tei joto dukandar rok, tei chini o hati o hating chanai rok, joto amchaini takhuk bukhuk borokno chwng luajinai ni wngwi tini no panda no hambai tei khulumma yapharo. Tei sarigo bo chini oro tei kaisa panda wngnai, abo khe thwngmung panda. Chini o naharmung tamo hwnkhe chwrairok kwbangma lam hamya hinwi tongbaio chini amchaini, even chini Tiprasa amchaini bororok. Aboni bagwi chwng joto khuk bai salaio, o chwrairok chini thinang, chini bobishyot hwnwi. Phiya ba kirima singcha khe obono je lam hamya hwnmani borokno chwng bahai khe lam kahamo twi mannai hwnwi chwng borokno lam kaham twi mannani chini phan kwrwi, boni sak sak uansukmung uansugwi borok lam kahamo himnani nango. Hwnphano boni bagwi thwngmungni bisingtwi phano sebrok rwui de borokno kaisa aro gwdalwi tongwi mano, kisisa phano hachal da khai mano. A uansukmungno naharwi no chwng sarigo oro kaisa bayap charini volleyball thwnglaimung chwng oro mwthangnani bagwi uansukha. Tei oro chini Sumli Hati Development Committee ni chini advisory member chini Darokon. Bono chwng prai jora no chini hukumu, mukumu, chini kanmung chumung, culture, bebak jagano bono chwng thwngmungo poito bono chwng mano. Hwnkhe bini chubachu bai ang bono kok biti rwmani bisingtwi chwng motamuti obo hai khe khoroktham kok chabai chini chairman kaisa tongo bisini. Prize hwnwi chwng nangkhe jora 1000 hwnwi rwlaiano. Kwbai rokno 2000, tai borokno final o chengnai rokno 1000 rwna hwnwi uansugwi omo hai khe chwng planning khlai. Hwnkhe chwrairokni response kaham nugwi ang tei bisi prize kwbang rwna hwnwi chwng tini. Teibo ang uansuk tongkha, teisa kok masa oi hinwi borokno 2000 jaga 3000 rok khai mano chaitoknai, tai 1000 jaga 1500 rok khai mano uansuknai. Hwnwi ang bwkhao thasing phai tei uansugwi thangkha. Hwnkhe borokno encourage rwnani omo hai. Hwnkhe kok kwrwi chwng khwnakha tini ni sal, chini bagwi kwthar sal. Karon omo hai borok ha swngcharo manani. Abo belai khe tamo hai chini uansukmani phataro. Chwng bubagra kwbangma bubagra 184 jona sadin Tipra hani phiyokjak. Abo bai khe 86 jona wngwi tongo. Bo bubagra bwswk samung khailai ba. Joto slai kaham kuk samung khainai hwnkhe chwng chini o bubagra tini achaimani sal je palajaknai bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Bo to achaio 1908 salni tini hai salo. Thwikha bo 17 tarik May 1947. Jephuru Bharat ha sadin mana swkang, 3 mas swkang bo o ha swngcharo yakarwi thangkha. 39 bosor bini jibon kal. Phiya ba laibumano rwksai phaikhe, 39 bosor jibono bo chini hani bororokni bagwi bo tamo khlai langkha? Abo chwng sika khe, saimankha khe, chwng uanangnai. Chini borokni bisingo tongo kisu songkhok bororok, chini bubagrarok, chini hani bagwi, chini dophani bagwi, chini dopha kuchugo kanani bagwi, borokno lekha pora rwngo tisanani bagwi kuno agomung kwrwi hinwi. Phiya ba abo baseless allegation. Hajing chini ancestor kok rwnai chini BBR ni founder ni kok khna. 1947 salo Bharat aphuru sadin manani swkang no bo college, Maharaja Bir Bikram College hwnwi bini mungwi college swnam kamani swnam. Norok Google o search khai naidi. 1947 salo Bharat hakotoro koita jaga college tong. Top 10 ni bisingo tongo Maharaja Bir Bikram College. Tini Bharat hao 28 ta rajyo wngkha. 28 ta rajyo o 1947 salo koita jaga college tong? Abo norok saimano. Chwng jara itihas pornai rok saimano. Chaita Presidency College tongo aphuru. Kolkata Presidency College, erpore yango Madras Presidency College, erpore yango tongo Mumbai Presidency College, tei kaisa yang, dang buchumai chaita college tongo. January 1928 salo se bono singhasono achuk, aphuru se bo boyos bini poripurno. Singhasono achukmani yagulo, raja chamani yagulo bo 1930-31 salo phasing saka chini da chobang saka Europe bromon khaikha bo. A jorao Europe o ekta biplob choli tongo. Ekta tamhinai Renaissance choli tongo. Aro nugwi phaiwi bo oro uansukha. Ani borok rokno kuchugo khai tisanani wngkha khai, ang bo oro rwngni lamano phuarna nangnai. Lama kolok ma tangnai, twi kaham ma rwnai, current ma chwng rwnai, bank ma khuloknai, school ma khuloknai hinwi bo omo hai khe uansugwi tamo khlaikha bo state bank rok khuloknani chengkha. Lama samung bo puila salo Khowai elaka thango, Kalyanpur jaga thango, nukha. Chini borok khuk haping khaisao, khuk hatai khaisao, hatani borok khai, borok khai somotol jaga, jaga jomi khaio. Last o bo uansukha, bobishyot ekta bipodjonogo thang tongo chini borokni pokhe hinwi bo 1931 salni puila o bo 1931 salo bini Kalyanpur hai jagao 110 borgo kilometer, 110 borgo mile, 11,000 drone bo tam khai klangkha, reserve khai klangkha. Reserve jaga. A reserve no Tiprasa bade, Poncho Tripuri bade, Tripura, Tripuri, Riyang, Noatia, Jamatia, Halam. Abo bade kebo chasbas khaimaya. Hwnwi bo hai khe bo reserve khai klangkha hwnwi simi. First bini step khaimani 1931 salo. Aphuru chini Tripura bising khe 1331 choli tongo. Hwnkhe bini oro mo wngkha ongoni gazette, Tripura ni gazette. Mo on record Tripura gazette ni mo kok. Ang borok kaisa ni bisingtwi tikhlai tongmani, agi bo land wngkha revenue department khaimani bisingtwi. Aro bo saka, a gazette notification o ang norokno kisasa pori khna. First number o tongo oro, in order to improve the national life and encourage hill tribe community of Tripura, Riyang, Jamatia, Noatia and Halam to adopt plot cultivation collectively, 11,000 drone or 285 square kilometer land are reserved in Kalyanpur area, Khowai division, so that this tribe can be reside and cultivate in that area. O jaga o chini Poncho Tripuri je tabuk chwng 20 ta wngkha Darlong soho, lai thanai bisi na bisi 2 bosor swkang Darlong community kaisa khopjak tabuk, Darlong soho chwng 20 dopha wngkha tabuk chwng. O 20 dopha, o panch dopha ni bisingo khopjago. Aborok simino o je 11,000 drone no borok chasbas khaisai mannai. Tai kubuni dophani borok wansa phano wngthok, thuruksa phano wngthok, Muslim phano wngthok, borok rok chasbas khaimaya hwnwi bo land reserve khai kwlangmani chwng nukjago. Oro tai kisa 2 number tongo, if the people from other community were already residing and cultivating land within the reserve area, their land would be excluded from the purpose reserve areas. But if any of these people transfer his land, get the permission of government or to any person belonging to others than five tribe community mentioned above, the land transfer would be void and government would require the land and allocation. Je a jaga o joto borok rok kubuni bosong, Poncho Tripuri bade kubuni bosong je chas khai tongnai rok, a hano khai tang khe borok abono exclude khai rikha. Aboni phataro hoi rikha. Jodi na aro tongnai rok, borok jodi na phalna hwnkhe borok buino phalwi manya. Phalna hwnkhe chini Poncho Tripuri ni bosongno no phalnani nangnai. Wngya khai 50 degree box no khaiya khai sorkar abono tam khaina hanai, bo khaina hanai, horok khaina hanai, kuruk khaina hanai. Tei obo hai khe, bo obo hai khe pass khai kha. Obo hai je durodorshita je bubagra, obo hai je durodorshita je raja, chwng borok mankha ba. 1941 salo jephuru Bangladesh o Noakhali o danga nango, aphuru bo hajar hajar soronarthi oro phaikha. Borokno chamung, nwngmung, kanmung, jaga, jomi bebak kisu rikha. Nijini borok hai khe borokno yachagwi naikha. Phiya ba tini o bosongrok, yachakjaknai bosongrok rajani kokno sikar khaiwi nai. Rajani kokno oswikar khaio. Kaisa tongo Bangla kok bai upokar korle oswikar kore hinwi. Khai uthe hinwi obo hai khe kaisa tongo. Kintu a bosongrok chwngno nani. Hingkhe tini teibo kok sana tongmani chini oro aswk wngkha kwrwi kha. A Noakhalini kwbangma dangamani yagulo 1941 salo borok phaima bai bo taisa 43 salo 5500 borgo kilometer taisa bo wngkha khlaikha. Forest reserve khlaina kha. Land reserve chini bagwi bo khlaina kha. Abo borok borok wngkha Koilasohoro 797 kilometer, Khowai o kaisa hai hai 1090 kilometer, Sodor elaka o chini oro 505 kilometer, Udaipur o 388 kilometer, Omorpur o 1364 kilometer, Bilonia area o 512 kilometer, Sabroom o 414 kilometer, total 9000 square kilometer bo forest tamnai land reserve khe khlai. Chwng Tripura ni wngkha bwswk ayoton 10,492 borgo kilometer. Aboni bisingo bwswk khai kha bo 9000. Swbai phiya ba baida bai chini kwpal hamya. Jephuru Bharat ha bai chwng chukung thangkha. Aphuru Chief Commissioner puila niyok khaikha chini Ranjit Kumar Rai no. Chini Maharani ba bo chalokna simi se saimaya joto kisu tabuk jemon headmaster. Joto kisu bill khainai, payment khainai, sabo khai hingkhe clerk khai. Jo clerk khaimani thik mote bo kaham khe pori liya, supervision khaiwi soi rikha, last o clerk no chakri suspend khai. Hingkhe bisas khai tong. Aboni hai khe tam hai khe chini land kwrwk kwrwk sogwi mani se chini ha khajak bai. Tai 1960 salo TLRA, Tripura Land Revenue and Land Reform Act khaiwi aphuru Bharat ha bai jukmani yagulo chini Tripura ha C category o khopjakha, Union Territory o. Aphuru sadin purno rajyo wngya, 1971 salo se purno rajyo wngo, Union Territory. Aphuru ain pass khaina hwnkhe Bharat ni Parliament se pass khaimaya. Sukumoy Sen Gupta aro 1960 salo Tripura Land Reform and Land Revenue Act, Tripura Bhumi Rajaswa ebong Bhumi Sanskar Ain pass khainai. Rajani je khas land tongmani, je khajak reserve tongmani, abono swbai khina. Samni raja tam khaya baba ba. Oroni borok thangnani phailaisu khaitoknani bagwi 1942 salo bo puila airport swnamo. Haching sama hai, 1942 salo Bharat borshoni koita jaga airport tongkha ba? Rwngphu Umakanta school pori tongmani rwkhlaijagwi Khowai ni boarding o borok no khaio. Chini raja eto rwngo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Phiya bo bo tamsa, আমরা রাজতন্ত্র চাই না, আমরা গণতন্ত্র চাই। Projapoti jonoprotinidhi chai hinwi chini khobor se last o bo wngkha. Mane tam khai raja bono rajniti samung khai hinwi obo hai khe bono wngkha. Jephru India sadin manwi India ni Prime Minister, Pradhan Mantri Jawaharlal Nehru chini Dosoroth Deb no bo saka, "Hari nwng oroni Chief Commissioner wngkha di," hinwi Dosoroth Deb bo saka. Abo itihas. Chwngno bhul interpret khaikha, chwngno bhul bujokha. Biren Dotto, Nripen Chakraborty, jephru 1947 salo Bharat sadin manphru wansarok bwswk khe thwikha Bangali gustirok Bharat sadin khainani bagwi. Jephru Bharat sadin wngwi Montri Sabha gothon khaio. Bharatni Montri Sabhani gothono Bangali rokno aswk se rokom podo manna nai. Aphuru Nripen Chakraborty song jolijagwi ei azadi jutha hai hinwi sawi Bharat sorkarni birudde ei sorkarke 5 maser moddhe utkhat korte hobe hinwi swmai tanwi borok ongkhorwi Kolkata borok bwtharwi se borok khari phai. Abo saijama. Yang bo pahar oncholo aphuru Jonoshikha Andolon khai tongmani. Julum, oro Dosrot Debno bokhorok ongkor rwkha. Nwng oro rajtontrono yakarnani hinkhe oroni jonogon nongno nwng tamo ma khainai. Communist o ma khainai, ma butharnai borokno, karon oro maximum borok wngkha tamo hwnai Congress no aphuru Tiprasa rok ma butharnai hinkhe butharwi se, oro hinkhe bono mismanagement khlaiwi nosto khlai. Gabri bagwi no chwng suchar ma tongnai. Tini chini itihas no thuna nai tongmani. Ek jora kwmai thangkha chwng, sajing saka, rajtontro abo tamo beaini. Chini rang puisa, chini revenue, chwng tabuk sorkarni revenue use khaio, abo chini revenue, rajtontro rang puisa bebak bujak thangkha, kiri thangkha. Chini saus kiri. Phiyaba Bangla bai tongo, itihas nijer punrakriti kore hinwi, history repeat itself. Tabuk khaina se. Tabuk bini busuk, emon khe chini bwkhao kirima hap rwkha, bwsla, chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurno twlangwi ma thangkha, sei jinis chini Rajkumari Bir Kumari Devi. Karon emon phatarni borok bangkha chini thani atongko srishti wngkha, kwmai thanai bo butharjaknai hinwi chwng bai kep khai tongkha, a maya daya tongkha. Phiyaba twi chini thwini ta, tabuk bini busuk Maharaja Pradyot Kishore Manikya Debbarma Bahadur chini bagwi bo tabuk khai tongo. Abono itihas punarabriti wngo. Tabuk chwng chini bisingtwi chini kaka sakha. Chini itihas no, chini bongso no. O tai kaisa pasta kosong hai, bokhorok hai tisai tong manani bagwi. Chwng bono logi ma rwnai. Phainai tini kwbangma borok ang kaham, me ki upojati dordi, me Tiprasa dordi hin phainai. Ahai khai tongkha, ahai sok tongkha, ahai tongkha hwnwi. Kintu ba chini aim, chini atmo niyontron ni odhikar chwng mana nangnai. Chini self determination odhikar chwng mana nangnai. Chini political right chwng mana nangnai. Chini rajnoitik odhikar chwng mana nangnai. Tabuk nini ani joto odhikar buini yago yapharjak. Khaina muchungbo khaimaya. Nugwi tongwi bo nukya hai. Abo hai wngma tongo. Abono chwng ma bujiya. Gam kok saliya. Chini bubagrani kokno sana thangnai kwbangma tongo kok sabaiya. Chwng muchungma thangnai. Tini norok joto khalogwi khnai tongmani bagwi ang ani sakphangni tei chini bazar committee, club, panchayat ni wngwi norokno khabai khukbai hamjakmung tei chibai yapharo. Tai phaidi chwng chatok lainai, tini chwng swmai ma tangnai, tini no kwthar salo chini o bongsoni laibumano chwng swmai swmai khe thinango lama soi tlangnani bagwi, buini bosongni thani pinani bagwi. Chwng kwtal swmai ma tangnai, kwtal commitment chwng ma rwnai. Hai khe se chini bubagra je tinini achainai, bini naharmung, bini uansukmung abo fulfill wngnai hwnwi ang kha khlai. Tei bara kok saliya, aswk sawi no paithago jotono ani khapangni hamjakma ta tei khulumung yapharwi ani o kok sawi no oro mwthang. Hambai. Belai khe hambai, chini kok sai khna rwmano. Chini bagwi belai no.